Ya pa varios aña Monumentenfonds ta traha riba edificionan di monumento rond di nos isla, pero principalmente den centro di nos ciudad. Despues di por a renoba varios edificio, awor a yega turno ex edificio di Papiamento Restaurant. E cas tin su historia unico su tras cu ta forma parti di nos historia. Despues di varios conversacion y deliberacion, awor ta cla pa sigui riba e vision cu Monumentenfonds tin pa Playa. Desde aña pasá, dos aña pasá ku mi a asumí responsabilidat tambe, nos a ekspandé e vishon i posibilidatnan ku tin na Monumentenfonds pa por perkurá i dentro di un par di dia tambe pa loke ta trata henter e maneho di monumentonan na Aruba ku nos ta bai ekspandé e pensamentu di kon por reskatá, kon por mantené i naturalmente perkurá pa nos no bai pèrdí, no bai pèrdí e gran kantidat di historia, no solamente edifisionan pa nan balor di arkitektura ku nan tin, pero kada edifisio ku tin un signatura ku ta pertenesé di forma parti di loke ta trata un monumento, segun e kantidat di añanan ku e tin, tin un historia hopi bunita i riku su tras ku nos kier perkurá ku esaki ta wòrdu mantení tambe i awe esaki ta un di edifisionan ku sigur ku nos ta wak ku tin un balor hopi grandi. E propiedat a sirbi komo kas pa vários generashon i awor lo tin un proseso nobo na kaminda despues ku a firma e akuerdo nobo entre Monumentenfonds i famia i e proseso lo renoba di renobashon ta kuminsá kana su kaminda. Pa e famia no tabata fásil pa bisa ayo pero nan tambe ta kere den e embeyesimentu di sentro di siudat pa Aruba yega su meta prinsipal di ta un pais turístiko. Aki ta un un monumento hopi bunita, pero si bo ta wak e vecindario nos a cuminsa haya un un proyecto dos aña pasa, un aña pasa cu Stadhuis. Nos ta bay cuminsa drecha e Algemene Rekenkamer, e biblioteca bieu na september y pa nos ta hopi importante cu henter e area ta ta bira mas bunita y mi ta spera cu esaki ta un atraccion no pa Arubianonan so pero pa turistanan tambe. A tuma tres aña pa conversacion tanto cu Gobierno y Monumentenfonds pa asina yega na e decision final. Pronto Aruba lo por goza di un joya mas di edificio den Wilhelminastraat.